Kyrie eleison. Kyrie eleison. Christe eleison. Christe eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Christe audi nos. Christe exaudi nos. Pater de caelis Deus, miserere nobis. Filii Redemptor mundi Deus, miserere nobis. Spiritus Sancte Deus, miserere nobis. Sancta Trinitas, unus Deus, miserere nobis. Sancta Maria, ora pro nobis. Sancti Ioseph, ora pro nobis. Proles David, inclyta, ora pro nobis. Lumen Patriarcharum, ora pro nobis. Dei Genetricis Sponse, ora pro nobis. Custos Redemptoris, ora pro nobis. Custos pudis Virginis, ora pro nobis. Filii Dei nutricie, ora pro nobis. Christe defensor, sedule, ora pro nobis. Serve Christi, ora pro nobis. Minister salutes, ora pro nobis. Almae Familiae praeses, ora pro nobis. Ioseph justissime, ora pro nobis. Ioseph castissime, ora pro nobis. Ioseph prudentissime, ora pro nobis. Ioseph fortissime, ora pro nobis. Ioseph obedientissime, ora pro nobis. Ioseph fidelissime, ora pro nobis. Speculum patientiae, ora pro nobis. Amator paportatis, ora pro nobis. Exemplar opificum, ora pro nobis. Domestice vitae decus, ora pro nobis. Custos virginum, ora pro nobis. Familiarum columen, ora pro nobis. Fulissimen indificit alibus, ora pro nobis. Solatium miserorum, ora pro nobis. Spes aegrotantium, ora pro nobis. Patron exulum, ora pro nobis. Patron afflictorum, ora pro nobis. Patron pauperum, ora pro nobis. Patron morientium, ora pro nobis. Terror demonum, ora pro nobis. Protector sancti ecclesiae, ora pro nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, parce nobis Domine.
Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, exaudi nobis Domine. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Constituat eum Dominum domus suae, et principum omnes possessiones suae. Orimus. Deus, qui in ineffabili providentia, beatum Ioseph sanctissime genetrices tuis sponsum, eliger dignatus es, praesta, quesamus, et quem protectorum veniremur in terris. Intercessorum haber miremur in caelis, quid vivas et regnas et in saecula saeculorum. Amen. In nomine Patri et Filii Spiritus Sancti. Amen.